Magrosaryo tana po. Ing lagyo ning igpampo ning anakam po ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko kin Diyos ipang mayupayang tuto. Linalang king banwat yato. At kanya so Kristo ng anak ng bugto nga ginutam. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu. Mibait kang Santa Mariang Beren. Linasalalam ng upayang Poncio Pilato. Mipako king krus mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, tingkatlong aldo sinubiyang mebye. Pepayta siya banwa makaluklok wananin Diyos, igpang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabiyang pong mga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santos, king pangapatawa da rin kasalanan, king pangasubidang miyading mete, at king bie alanganga. Amen. Igpami at yukabanwa, misambaning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, kaya tisulip, antibanwa. Ingka kanan ni King Aldo, ibiya mo kaya kami King Aldo ngeni. Ampoy pataw mo kaya kaming salami kaya ko. Anting pamamatawad ni ka rin ni kasala kaya kami. Mga emo kaya pa'y Saul kintukso na naikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, si panalay mo king maksalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Iyesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, si panalay mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ante mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamamulan, nginit kapilang manggamang king alanangga. Amen. Kaya katamula pong pibulayan ding limang misteryos ning tula. Ing mumunang misteryos ning tula, ing pamamalita ng anghel king plano ng ginukang Maria. Ipami at yukabanwa misambaning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kay tisulip, antibanwa. King kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampoy pataw mo kaya kaming salami kaya ko. Anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Mga emo kaya pa'y Saul kintukso na naikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ang Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ingin ng Diyos at yukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus.
Santa Maria Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at ko. Nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilam manggamang kingalanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo natang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sa mayap apastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kaduwang misteryos ning tula, ing pamandalo ng manabirien kang Santa Isabel. Igpami at kabanwa, misambanyin lagyo mo. Datang kaya kaming kayariam mo. Mi paminto ni lub mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyem mo kaya kami king Aldo ngini, ampun ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawul kentokso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Nuwang kakaris sa blang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Nuwang kakaris sa blang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Huwag kakarisab lang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Huwag kakarisab lang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Huwag kakarisab lang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Huwag kakarisab lang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Huwag kakarisab lang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Huwag kakarisab lang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Huwag kakarisab lang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginin Diyos sa tsukya ka. Huwag kakarisab lang babayi at nunya pa naman, imbungan nga siya mong Yesus. Ligaya, Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampo, king anak, ampo king Espiritu Santo. Antimoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alangangga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa naligay banwaring sablang kaladua. Lalong-lalo na latang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Haligan ming Jesus sa mayap apostol. Pakaluluwan mo kami. Ing katlong misteryos ning tula, ing pangabait ng Jesus karen king Belen. Ipamiya tyo kabanwa misambaning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ing lub mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, biya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kamding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya pa'y sawal kintokso na nikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginin Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalay mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumumlan, ngini kapilang manggamang kingalanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa naligayban mo rin sablang kaladwa. Lalong-lalo na natang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod,
Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus sa mayap apastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kapata misterios ning tula ing pangadaw ng ninyo Jesus king templo ng Jerusalem. Igpamedyo ka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi paminto ni lub mo, ketis sulip, ante banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyemo kaya kami king aldo ngini. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yamo kaya pay Saul kintukso no ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos at yuke ako. Huwag ka karisablang babayi at nuwan niya pa naman imbungan ng atsyam mong Yesus. Ligaya, Santa Mariang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpaampo king anak, ampo king Espiritu Santo. Antimoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngini at kapilanman, manggaman king alanganga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo tang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, amayap apastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kalimang misteryos ning tula, ing pangawalan at pangayak Jesus king templo. Ipami at yukabanwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo kay tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo impataw mo kaya kambing sala, mi kaya ko. Anting pamamatawad, mi karing mi kasala, kaya kami. Mga emo kay pay Saul, kintokso na ni kabos mo kami, kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ing ginang Diyos at yukeko.
Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyo, ang ginun Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman imbungan ni ngatyan mo, Iyesus. Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipam, pon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginik kapilam manggamang king alanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladuo. Lalong-lalo na ratang mangailangan king kekang pakalulo. Berhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apostol, Pakaluluwan mo kami. Bapo Reyno ng indong mamakalulu, biyampong yumo mga panaligan mi. Bapo Reynay kangausan mi kang pepalakwan ay anak ng ebo. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralon kayong mga tatangis, keniking karinaning luha. Nga mulawari patulunan mi balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Ang punong mapupus ning pangalako mi ketis sulip. Ipakit mi kaya kami sa bungang masampat ning atyan mo. O malugod o mapamakalulo o Santa Mariang Birhen Amayubo. Ipanalangin mo kami o Santang Induning Diyos. Baming sukat apain tuliran na bang nanimpe ako ng Jesucristong ginuta mo. Manalangin tamo, Diyos ming malugod ang pating bugtong mong anak, kimbien at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ning bie alanganga. Daptan mo sapo kim pauli ning kasantusan-tusan a rosaryo ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ning kalamnanda. At layon ming akamta ning pangakura. King uli na namang Jesucristong ginumi. Amen. Amen. King lagyuning igpam, puning anak, puning Espiritu Santo. Amen.
Mic test.
Maya pagat panapon po kay hongangan. Kaniting banalamisa yabe tala po king panalangin tamo, ing kapasalamatan ng balayaning maya papastul, antimorin ng kapasalamatan daring Divina Pastora Presidium, Linda Mercado, Ruby Rose Rodriguez, Fanny Carreon, Cynthia Rivera, Nene Fernandez, Gloria Matic, Jess Mercado, Paulette Galang, Delia Arceo, Sharon Malyari, Marikison, Lina Acosta, Pasing Baraceros, Mila Beroy, Regina Apostolorum Presidium, Agnes Tagura, Yolanda Nakpil, Caridad Butyu, Lilia David, Malupagku, Modesta de los Santos, Net Cabrera, Rose Butyu, Isabel Conanan. Timuring king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Ariel and Marilyn Dayao, Mamerto and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Kambeda Puding Karelang Familia. Para king special intentions dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Delita Basilio, Kambeda Puring Karelang Familia. Para king kapasalamatan king Aldo ng Kebaytan Benito Mendoza. Para king ang langanggang kapay na wandaring kaladwadari, Ernesto De Leon Jr. king kayang death anniversary. Antimuring ka rin kaladwarari among Bong Gopez, among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Rosalina, Raymond, Brigido, Ernesto Sr., Juanita, Segundina, Javier, Modesta Ocampo, Ising, Alfonso, Gloria Galang, Lucrecia Alfonso at Flora. Inpong manimuna king kekatamong misa recollection, yapin po'y Reverend Father Winifredo Santos, Kura Paroko na ning Christ Light the Nation Parish, Model Community, Tokwing, Porac, Pampanga. Talakad tamo po't makyabe, tamo king dalit apamuklat. Ramdam kayo, ngeninaing oras sa karapat-dapat. Ngeninaing anoning kaligtasan, magkalit ka na lupit Diyos. Makiramdam kayo, ngeninaing oras sa karapat-dapat. Ngeninaing anoning kaligtasan, magbalik ka na lupig Diyos. Panginoon makarapat, ganumang bagay ang makatapit. Magiging katawang kasuywan, alalang asabi na lupaman. Maghiramdam kayo, ngeninaing oras sa karapat-dapat. Ngeninaing aldoning kaligtasan, magbalik ka na lupig Diyos. Ibabatag yung kasakitan, yung kalungkutan at kalipitan. Uli na niti, makilala tamong kalasuyuning Diyos. Maghiramdam kayo, ngeninaing oras sa karapat-dapat. Ngeninaing aldoning kaligtasan, magbalik ka na lupig Diyos. Makaluguran at kapatan, panahon na makibatana. Puso'y buklatla, isip at kaladwa, Pilinu'y tingin na lang. Maghiramdam kayo, ngeninaing oras sa karapat.
King lagyuning pa ang puning anak, puning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamagkagum ng Banal Espiritu, manatiling parati kakangan. At kekan timorin. Kaniting Maneldo, agkatana katamong ginu, ing ganakan, ing pamaylasa, kamatayan, at pangasubli ng mebye ng ginu, at pabustan tamong pabanala na katamo niting banal a panawon. Adwan tamo king ginu, ing patawaran na katamo, karing kekatang kasalanan, at pabanala na katamo, king kayang grasya ning pakaludo. Magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapo ko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos aginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala na katangan sana king be alanganga. Amen. Manalangin tamo, oy paming mayupaya, kapamilataning pamaylasan at kamatayan ng kekanganak, pasiknangan mo kesana at kambilan king kekaming kainan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat mag-ari kambemo at ning banal na Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Isayas. Nga nang sasabi ning Ginu, oy ni ing kakong talasuyong, kakong pasiknangan. Yaing kakong pinili at binakong matula. Kitmuan ke king kakong upaya at king balang bansa, idalano ing ustisyo. Eya kulisak o itasman, ing siwalano, o magsalitang masikan, karingdalan. Ing may balbalatimbo, ene paklyan, at ing undap-undap asulu, ene patdan. Karing sablang biena, ing ustisyo. Eya milako kapanayan o minalub, at itatag na ing ustisyo, king yatu. Ing turuna panayan da, ring bansang at yuking marayu. Lelangan nalo ning Diyos ding banwo, at alun, lidlad na, inubog ni ing yatu, at ding sablang bage, karin mabibye. Dinina nalang bie at pangisnawa, ring sablang tao. At ngeni ing ginong Diyos, sasabyana king talasuyo na, ako ing ginu, ing minaus at minyew paya keka, banke kang pagsikapan king yatu, matupad ing ustisya.
Kapamilatan mo gawa kong kasunduan karing sablang tao. King kapamilatan mo karing bansa sa laibye ko. Ding matadaring bulag, kaya kalang ibuklat at ibulos ding at yu pakaluklok, karing sukulan amaralamdom. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Dalit apakibat, inginu yaing kakong sulu at kaligtasan. Inginu iyang kakong sulu at kaligtasan. Inginu yaing kakong sulu at kaligtasan. Nino ing kakong pitakutan. King panganib inginu ingatan ako. Nino ing pitakutan ko. Inginu iyang kakong sulu at kaligtasan. Neng lalapitan dako banpaten ding mayap atawo. Deting kakong kalaban at kapag kamwa, ilaring mismong mitakid at mibulag. Inginu iyang kakong sulu at kaligtasan. Kukubkubanda ko man ding dakalakawal, kumurin mitakutan. Sagu para kakuring kalaban, ing Diyos ya pamurin, ing kakong panaligan. Inginu iyang kakong sulu at kaligtasan. Itiya ing panuwalan ko, takman ko ing kaya paning Ginoo, keting kasalukuyan a panahon. Manalig ka king Ginoo, emupainan ing lub mo, at eka tatakot. Manalig ka king Ginoo. Inginu iyang kakong sulu at kaligtasan. Parangalantaya po ing mayap a balita. Mayat kapurian Kreko, Kristo Jesus, sa Ginuni, ligayat kapurian Kreko. Ligayat kapurian Kreko, Kristo Jesus, sa Ginuni, ligayat kapurian Kreko. Pusong ipayapan ala, magkasadyang makiramdam Kreko. Magsalita na ka, aliman mo makiramdam yan. Ligayat kapurian Kreko, Kristong Jesus, sa Ginoo, ligayat kapurian Kreko, ligayat kapurian Kreko. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kekan timorin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Ana mayaldo bayo ing piyesta ning pamaglagpus, mintaya Jesus king Betania ing balen ng Lazaro, at pepasublyan ng mebye. Pigsadyaring apunan ka rin, sinaupi ang migsilbi i Marta, at metong i Lazaro karing kasulo ng Jesus king lamesa. I Maria naman kinangwayang kapit ng litrong mal a pabanglong purong nardo, kiskusane betis Jesus, pinulis na ladeti king buwak na, sinalingalngal ing banglo king kabilugan na bale. Dapot ti Judas Iscariote ing metong karing alagad ng Jesus, itang magtaksil kaya, sinabi na,
O ba't mi pisalingatlong dala na sa laping pilak iting pabanglo, at mi pamiyala sa ringabli ka ring pakakalulo. Sinabi na iti uling ating yang malasakit ka ring pakakalulo, nune uling mapanakoya. Iyeng tesorero da at kukupit ya ka ring sa laping ingatana. Dapot nga ng Jesus, pakyalaman. Paboren yung daptana iti para king aldoning ka na kung pamangutkot. Kaya bayula kabang panawon ding pakakalulo, dapot kabang panawon kaya bayo ko. Abalitan da rin da kalahudyo king atsubetanya Jesus, inya mintala ka rin, emo king uli na, nuneban akit dyan naman ni Lazaro, ape pasublian ng mebye. Binalak dyan na daring pamuntok, ding pari, king papaterya naman ni Lazaro, uling king uli na, dakala ring hudyong kakawani karela at maniwala kang Jesus. Kapatad, ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kay kao, Kristo. Maya pagat panapon po kakangan, Maya pagat panampon mo naman po among. miras namo king banal a parominggo, katamong pigsadyan, kilub na ning 40 aldo. 40 aldo agpangking katamong katisismo, ing Kwaresma metong yang pamaglakbe. It is a journey with Jesus for 40 days. 40 aldo maglakbe tamo kayabe Jesus. King mumunang Domingo ning Kwaresma, dela nakatang Kristo king bundok o king disyerto. King disyerto, 40 aldo, menatili ka rin, tikswane ning diablo. Dapot migwagiya Kristo laban king tukso ning diablo. Lebanan na ing tukso. Ing Kwaresma, meto nga pamaglakbe, kayabe Jesus. Bangkan ta labanan tamo ing dewakan ketiking yato. Labanan ing kasalanan. Labanan ing tukso king biyetamo. King kaduwang Domingo ning Kwaresma, dela nakatang Kristo king mata sa bundok ning Tabor. Menaliwaya aske ing Ginu. Mi balutan niya king sala at king biga ing ginutamo nga Kristo. Tanda ning kabanalan at ning lugod na ning Dios. This is my beloved Son, on whom my favor rests. Listen to Him, nga na ning Ginu. Ing kaduwang Domingo ning Kwaresma, panagkat kay katamo, bangkanta, mibalot tamo mo naman, ibalot na katamo ding Diyos, king kayang lugod, king kayang kabanalan. Emoy tang alakang kasalanan, nune kayakitanan kang kabanalan, mayakit ka, ing lugod na ning Diyos. King katlong Domingo ning Kwaresma, ing pagbaglakbe tamo, dela nakatamo, king meto nga talaga. No nga tatandanan niya, itang gospel ita, king talaga ning Samaria, nino nga tagpuan na ka rin, ing metong mababaying makipangalugod, may kalimane, at itang pakyabaya na lalaki mantune asawa. Ketang iksenang ita, dela nakatang Kristo king meto nga talaga. At sinabi na, nino mang minum kaniting danum, kumaw kapilanman. Jesus, dela nakatamo king talaga, ba nakatang wasan king kekatang kasalanan. Wasan nakatamo king kekatamong dewakan. Dela nakataking talaga, bakanta minum tamo kaniting danum ang makapasno. Tana dakalapanin tunan king biye. Nunes sapat ya Jesus king bietamo. King kapata Domingo ning Kwaresma, dela nakatamo king danuman na ning Siloe, the pool of Siloam. Nung lukarin, ing meto nga pulubi, ing meto nga bulag, menakit yang pasibayo. Sinabi ng Jesus kaya, mandilo ka, lumusong ka, king danuman ning Siloam. Go and wash yourself in the pool of Siloam, nga na ning ginutamo nga Kristo. At niyang mamintuya, iting bulag,
Mamintuya iting pulubi, sinakaya, kasaka na manakit ne. Kasaka na uling atsune kaya ing sala ning matana, mulaking kaya nakana, bulagya, alayang akakit, mabibiyeking dalumdum. For the first time, may nakit yang sala. For the first time, ikit na yung kapaligirana. Kaya kabana ning panahon ng biyena, magpalimus siya. Dapat ketangal do ita, manaliwa ing biyena nitang taong ita, muntaya ka ring tao at pamalita na ing milyari kaya. At iti maging dalan bang kanita, iya mismo sambane ing ginutamong Jesucristo. And he worshiped Jesus. Migbayo yang biye. Darala na katamo ning kapat a Domingo ning Kwaresma, king danuman ning silwa, bang kanita, ing Kwaresma, akit taya, anting panawun na ning pamagbayo. Pamagbayong biye, magbayo na ka. Ibayo mo ing kekang pamisip, ibayo mo ing panugali mo, ibayo mo ing biye mo, anting Kristiyano. It is a time of renewal for us Catholics in Kwaresma. King kalimang Domingo ning Kwaresma, dela nakatamo king kutkutan, in kungkutan na ng Lazaro. Apat ning aldo mikutkut, meteya il Lazaro. Ketang kutkutan na ita, sinabi na ning ginutan mong sa Kristo, I am the resurrection and the life. Ako ing pamanyubling miye at ing biye. Nino mang maniwala ka na ako, mikabiyang alanganga. Ketang kutkutan na ita, binyaya ng pasibayo il Lazaro. Ketang kutkutan na ita, pepakit ng Kristo ing kayang upaya, ing upayang magligtas king tao, king kasalanan. At tuturunan na katamo ning Ginoong Jesucristo ning kalimang Domingo ning Kwaresma, kening mismong Paromingo, ake katamong pagmasyan, amigmula napon, ing pamaylasa, kamatayan, pamadyubli ng mebeyan ning Ginoo, amigdalang kaligtasan kay katamo, anting Kristiyano. Iba't king krus ng Kristo, minagos ing danumat daya, simbolunan ng grasya at kaligtasan, amiras king tao, sinibol, iba't king krus, ing kaligtasan na ning meto ketawan. Nyapin ing Kwaresma, metong yang pamaglakbe. At ngeni, dela na nakatamo ng Ginoong Jesucristo, kening banal a Paromingo. Karening aldoldo, mitipon tamo, magmula napon, agena kantamo ing panlubna king Jerusalem. At ngeni, king kwento dikil king bispiras. Baya munta king Jerusalem, nanong depata ng Kristo, meki panganya. Bayo yalungob king Jerusalem, ketang benging ita, agpangking ibanghelyo, ketang benging ita, ana mayaldo, bayo yung piyesta ning pamaglagpus, mintayi Jesus king Betania. Ing balen ng Lazaro, ape pasublihan ng mebye, pigsadyareng apunan ka rin, sinaup yang migsilbi Marta, at metong yay Lazaro karing kasulo ng Jesus king lamesa. It was a dinner party during that time. Baya lungob ka rin king Jerusalem, bayo de sa lubungnan karing palaspas ing Ginoong Jesucristo, ketang benging ita, meki panganya king Betania. Ing Betania, malapit yamo king Jerusalem. At karin kasulo ne i Lazaro. At agpangking kasulatan, bukod kang Lazaro, kasulo na naman i Simon ametong a leproswan. A dating leproswan dapat kinayapya, pauli na ning ginutamong Jesucristo. Ding kasulo na, detang kinayap, detang mipaldan. Ding kasulo na ning Ginu, detang tinanggap king kayang mala, king kayang grasya. I Lazaro, sinubling mebye, iba't king kamatayan. I Simon, a dating leproswan, melinis balat. May karanas king milagro na ning Ginoong Jesucristo. Ilang kasulo na king lamesa, bukod pa karing alagad. Nino pang mababanggit king kakatamong kwento nganing kabengyan. Mababanggit ti Marta, as usual, maglutuya, mag-prepare yang pamangan. Asikaswana ing pamangan king kusina, manapagya king pamangan king lamesa. Pakanandala dening bisita ketang lugal ay ta king Betania. Nino pang mababanggit king Ebanghelyo, Maria,
kapatad ng Marta, kapatad ng Lazaro. Yaytang bibulos pabanglo, king bitis ng Kristo. At kay bat, ing buwak na yung ginamit na, pepalang niya nala, dening bitis na ning ginutamong Kristo. Nino pang mababanggit king kwento, yapin i Judas Iscariote, ing magtaksil king Ginu. Sayang ing pabanglo, sana'y nga bli, pemya tamo karing pakakalulo. Sinabi na iti, uling atin yang masabal, karing pakakalulo. Nune, uling tesorero ya, at kukupit ya king kwalta na ning grupo. Nino pa mababanggit king Ebanghelyo, detang dakala, Hudyo, amakisyoso, deng Martes, ketang panahon na ita. Pakisyoso la, tutupin sinubli yang mebe, Lazaro. Tutupin na tsuyay Jesus king Betania, makisyoso la, dening taong neti. Iti ng eksena, ing binasa tamo king Ebanghelyo, ngening kabengyan. Itang bengi, bayo ya lungub, karin king Jerusalem. At inyang aranasan ni Kristo, karin, kang Maria. I Maria, apepakit kasuyuan king ginutamong Kristo. Itamongan susuyo tamo king hapong Ginu, king maliwang paralan. Dingaliwa, choir kayo, EMDC, dingaliwa, members nala ng religious organizations, dingaliwa, king maliwang ministries, gagampanan tamo anting katekista, anting lektor, commentator, king liturhiya, miyaliwang kasuyuan. Dingaliwa, ing kasuyuan karing pakakalulo, ing kasuyuan king balayanan ng Diyos, miyaliwang kasuyuan ayam pang tamo king Ginu. Iting kasuyuan na iti, kawangis ng depatanang Marta at Maria king Ebanghelyo tamo. I Marta, pakanane ing Ginu. I Maria, liwal ne ing pabanglo, bilos na king bitis ng Kristo, at pinulis nala king kayang buwak. Miyaliwang porma na ning kasuyuan ning metwa Kristyano. At kaniting Lunes Santo, didina ng pansin kay katamo, ing kasuyuan at kay katamong daraptan para king Ginu. At ing kay katang alimbawa, yapin i Maria king Ebanghelyo. I Maria, mistulayang alipan, niyang gampanana itang depatana ketang benging ita. Ninong manos bitis, potang datang iya, ing meto nga bisita king bale. Aliwa, ing master of the house. Ninong magmanos bitis kareng bisita, potang datang iya, king meto nga pibale-bale, ing meto nga tao. Ing manos bisita ka rin, yapin ding alipan. The slaves, the washing of the feet is the work of the slave. Ing pamanos bitis, iti dapat na at obra na ning meto nga alipan king meto nga pibale-bale. Nyapin ketang pinandita ita, i Maria, Maria arapan ng ginutamong Kristo, pepakit na itang kasuyuan mipnong kapakumbaban. Mistulayang alipan, de patana itang bagi ay ita inos nebitis ng ginutamong Kristo. Ing kasuyuan metong yang pamagpakumbaba. Ing kasuyuan, daraptan mo yung kapakumbaban. Ing kasuyuan, aliya kayabangan. Ing kasuyuan, metong daraptan tamo, anting we are masters, we are boss. Nune, potang susuyo ka, mistula kang alipan. Nyaning kay, nung aliwang organisasyon, ing presidente, pakaserve tayo. Pero king kekatamong parokya, nung nino yung head, nang kaya pang mamalis, yapang manapag. Because that is the essence of service. Kasuyuan, kapakumbaban, mistulang alipan, arapanan ng Ginu. Dakal ke kayo, king baleyo, ating kong kayabe, sasaup ke kayo. Pero potang karasyo king pisamban, papalis kayong pisamban. Manguskus kayo. Ning kay king baleyo ating gagawa para ke kayo kanita. But when we serve the Lord, we serve the Lord full of humility. And every time we serve the Lord, we express our humility before God. Magpakumbaba tamo king hapong Ginu, kawangis ng Maria. Ang gyang obra na ningalipan, arapan tamo, uling iti, ing paralan ng kasuyuan, mipnong kapakumbaban.
yan ang pepakit ng Maria, king kakatang ebanghelyo. Obra naman ning alipan, pero alang kaso kaya, de patanay ti, uling kalugurane, Jesus. Uli ning lugod na, itang kapangubaban, kusang lulwal kaya, at gampanana itang kasiwan na ita, king Ginoong Kristo. Ngapin siguro, kaniting kekatamong pamitipon, lalawen tamo itang kasiyuan a kekatang daraptan. Ating niyang kapakumbaban, ing kekatang kasiyuan. Ating kayakitanan, kapakumbaban, king daraptan tamong kasiyuan, king ngapong guno, king parokya, king kaparatamong tao, o king metong nga organisasyon. Itang kasiyuan na iti, sukat yang kayakitanan, kapakumbaban. Kakadwa, ang maging ebanghelyo, bilos na meto nga litro. Kapit ng litro. Meto nga litrong pabanglo. Agpangkang Judas Iscariote, ing maragulya alagay ti, at atlong dalan asalaping pilak. 300 pieces of silver. Ketang panahon na ita, ing pabanglo, lakwas na puro ya, alcohol, it is pure perfume, iti maragulyang alaga. May ngariang kayamanan, alahas, pisinup-sinup na ning meto nga tao, lakwas na ning meto nga babae. Uling precious siya, ita, kayamanan niya. Antiyawaring alahas, apisala sa likod mo. Dapat ketang benging ita, itang kayamanan ng Maria, tang pisala sa likod ng pabanglong kayamanan, ketang pinandit ay ita, king ginutamong Jesucristo, bilos nengan. Kapatak. Kapit na. Doon bilos na nga ning meto nga litrong pabanglo, king betis na ning Ginoong Jesucristo. Generosity. Ganaka. Maymot. Potang susuyo ka, kamaymot. Potang susuyo ka, gagampanan mo itimip nung ganaka. Maganaka ka. Itang anggang agyu mo, ibiye mo. Kamaymot. Nung agyu may tang maragula, bagay kidepata ng Maria king ebanghelyo, meto nga litro, equivalent ya king pabanwang sweldo na ning meto nga tao. Maragula bagay, ing depata ng Maria. Nga napin ng Ginoo, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Mabilog. Barya. Kapiraso. Ditak. But we are generous in giving to the Lord. When we serve the Lord, babiyeta mo itang ganaga ng agyuta mo. Uling iti ing kapuri-puri at kapansin-pansin king ginutamong Jesucristo. Katlo, may banggit king ebanghelyo, ing buwak na ilang ginamit na banang polisan detang bitis na ng ginutamong Jesucristo. Karaniwan ng gewan ng Maria, kitang pinandit na ita. Kanino may babalag ing buwak mo, kitang panahon na ita? King asawa mo. King lalaking emo naman asawa, emo naman gawan ita. Karaniwan, deng babae, makatasla rin karelang buwak. At makatakap lang belo, deng buwak da, kitang panahon na ita. Pero yung Maria, king ebanghelyon, nanong depatana, linwal na itang buwak na, belag na yung buwak na, at kay bat kiskus na la, kitang bitis na, ng Ginoong Jesucristo. It is extraordinary. Karaniwan gagawan mo ita, king kekang asawa. But because of the love of Mary for Jesus, itang karaniwan, gewana, itang mukhang imposibleng agawana, gewa ng Maria para king ginutamong Jesucristo. Ngapin, ing kasuywan ng kay, mo isipsipan na agawame ing meto nga bagay. Neng kay lupayang imposible. Pero agawame, uling para king Diyos ya. Ing kasuywan ay ti. Neng kay malamarine ka, pero ngeni, lekom ka, mamasa ka, king misa. Dati malamarine ka mo. Kaman makirungot ka rin tao. Yung kay, ing meto nga tao, agawa na, ing kay, pangkaraniwan pa kaya. Because of our love for the Lord and our willingness
to serve the Lord. Nyapin kaniting Lunes Santo, darala na katamo ning Ginoo king pamigunam dikil king kasuywan. Ultimately, ing kasuywan yapin ing pepakit na ning Ginoo tamong Jesucristo. Ing kamatayan na king krus. Angga king kamatayan, sinuyuya ing Dios. There is no greater love than to lay down one's life for one's friends. Nga na ning Ginoo. Ala nang peka maulagang diling lugod, maulang lugod. Nune potang idaw na ning meto nga tao ing biyena para king kalugurana. Iting kasuywan ng Maria at kasuywan na lakwas meging masala king pepakit ng Kristo king krus ning Kalbaryo. Kabang susunduta mo ing maleldo, susunduta mo ing kasuywan king apong Ginoo. Sunduta mo ing pamanangal tamo kitang kasuywan ape pakit na kekatamo ning Ginoong Jesucristo. Manalangin tamo. King lagyo ning kayang pamaylasa, manigaputa mo king Ginoong Jesus, ban pakiramdamana ing kekatang panalangin, kabang nga tamong sasabi, ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Ulitan tayo po. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Minalangin ka king Getsemani at mi pawas daya, para ka rin Kristiyanong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Di kapanda ka anting meto nga kriminal, para ka rin alang kasalanan, ame sukol, at eme di ng katuliran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Biklat me ing pasbol ning paraiso, king mayap ama panako, para ka rin palpi kasalang maniga po, king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Dinawon me ing kaladwa mo karing gamat ng igpa mo, para kaniting komunidad amanalig keka, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan tamongan, iulino sa aking kariyan ng maligayo, ring kapatad tamong mayawang nabiye, ipanalangin ta king Ginoo. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Ngini adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, bisaking manatili siping mo at talakad lelening kekang krus. Ituro mo keng mikatetagan ban miseneldo, matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alanganga. Amen.
Manalangin kayo baning kekatang dawon, matanggap la arapan ng Diyos ikpang mayupayang tutu. Tanggapane sa ning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang balikdan mong mipnong pakalulu, deting ke kaming ayin, manano sana ng sakripisyo ng Kristo, ake kanganak, idala na kami king biye alanganga, iyang ginumi manggaman king alanganga. Amen. Ing ginuman natiliya ke kayo, At kekan yat timorin, nayo ding puso yo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati, numan ka rin oy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya. Kapamilatan ng Jesucristong kekanganak. Ing pamaylasan ng kekanganak, minyasikanan, banipasyag ning metoyato, ing pamangabos ka ring sabla. Arapaning kekang kamalan, kulang laring amanong yapsering kekang dila, para king lugod mong mayupaya, amayakit kapamilataning krus. King krus mi bulalag ing kapatawaran karing tao. King krus migtagumpeya i Kristong pinakura. Ulinita kambering koroding anghel karing banwa daralit min kekang ligaya layon makyabe king alang tuknang dang pamamiyag kapuryan keka kabang ngaming kakanta. Diyos sa mayupayang, ipnuing manwag, ipnuing yado, ike kami gaya. Hosana, Hosana, ikaw atas katasan. Hosana, Hosana, ikaw atas katasan. Manwanyaing daratang, ilang yuning Ginoo. Manwanyaing daratang, ilang yuning Ginoo. Hosana, Hosana, ikaw atas katasan. Hosana, Hosana, ikaw atas katasan. Ikaw atas katasan. Tunay kaping banaluy pa iking panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalam pabanalan mo sana, dating ayon king asdag ng Espiritu mo, ban para ke kami malyarilang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayo may dawon ko sang lupking pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamata nakat pinuri, piraso ne at binye karing king disipulo, nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, tingkana kong katawan amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't na ningapunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaling kalis kan keng disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sabla, bani patawaran lading kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Nga nginigaganakan mi o ikpa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi keka iting tinapen ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Banmigan na piya king lugod kami ning kaya kaming Papa Francisco, Florentino kaya kaming Obispo, Father May kaya kaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawa na at maninayang subling miye, at ding sablang miyangon na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kingan, gawan mo king karapat dapat magkamit king belanganga. Ban kaya be ng Maria, ing Birhening Duning Diyos. Kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panawon, purian dakat paligyan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayng tutu, kagum ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman king alanganga. Mipnung kapanaligan, maus tamo kingig pa, karingamanong tiro ng Jesus kaya katamo. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalub ing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupanin ke kang pakalulu, para ti keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami king panyatang ng Jesucristong talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin ke kang apostol, ing kapayapan dalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Ngayon mo sa pabalikdan din kaya kaming kasalanan, nunalawan mong kasalpantayanan ning kaya kang iglesia. Pamayapan may ampong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kan temore. Bakit tang misasan metong tamo king kapayapan?
iti ing kordero ning Dios, iya ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad tang mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapot yagas me nga mano mo kumayap na. Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale na may katanggap king banakominyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaliguran da ka, maigit king sablang bagi.
at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot Paulina ningening penandit era ka tanggap king sakramento. Ume kamuman espiritual kening puso ko. Kakawlanda ka bala mo wari at yuka ka rin at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, maging malapit ka sana king kekang balayan. Iking tatanggap king kekang amano at kaniting sakramento ning kaligtasan. Ingatan mo kay sana at papanatilyan king lugod mo. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu, Among king lagyo na po ning parokyaning Maya Papastol, ipayabot mi po ing maragulming kapasalamatan kang Reverend Father Winifredo Santos, king pamanimuna na king Misa Recollection, ngining Lunes Santo. Palakpakan tayo po. Dakal po salamat amo. salamat mo naman po kay kanyan. Ing Ginu manatiliya kay kayo. At kekan temorin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayng tutu, ingig pa, anak at Espiritu Santo. Amen. Midaw ning misa umetamo king kapayapan. Salamat king Diyos.